Hello guys, welcome to Melipir TV. Nah, mau kemana kita guys? Kali ini kita akan melipir ke daerah Sentul menuju tempat wisata Curug Putri Kencana. Katanya sih oke banget view-nya. Let's go! Setelah berjuang melalui jalan setapak, ya menurut gue sih gak terlalu jauh juga ya. Akhirnya sampai kita guys di Curug Putri Kencana.
Bagaimana? Mau melipir ke sini kan? Oke guys, sampai di sini saja ya. Sampai ketemu di vlog selanjutnya. Oh iya, jangan lupa subscribe ya guys.